Tambe pa futuro. Mi ta duna un bista, mi ta kere clave riba e cantidad di pasaheronan cu nos a ricibi. Den e caso aki mi ta kere e distincion cu Bia a haci ta importante. TCB ta midi non-residents, pues tur hende cu no ta biba na Boneiru nos ta registra nan como turista. Anto esakinan bo ta mira un overzicht di e ultimo tres lunan aki, september, october, november. Bo ta mira un kresementu sigur pa ku e kantidat di bishitantenan ku nos a risibí. Sèptèmber tradishonalmente sigur semper ta loke nos ta yama e low season, pero asta den e low season nos ta mira ku nos a surpasá e e sifranan di pre-pandemia, ku nos ta hopi kontentu kuné. I sigur pa luna di novèmber ku nos a sera den e siman ku pasa aki, nos a sera tambe ku un kresementu di e kantidat di bishitante i tambe di unda nan a bini, ku ta e pregunta ku semper nos ta haña komo TCB. Bo ta mira un overzicht aki ku mayoria di nos bishitantenan, 51%, a bini for di e merkado di Hulanda i tambe sigui pa ku Merka di 23% i tambe e secondary marketnan manera Kòrsou, België, Canada a sigui mira tambe un kresementu stabil. Mi ta kere loke tambe ta konedo pa remarká, nos a mira for di e merkado di Merka un kresementu tambe sigur p'e promé. Kompará ku for di yüli, novèmber nos a haña mas tantu merikano ku a bishitá nos kompará ku tur luna anterior for di yüli ku nos a bin ta midi esaki. Esaki tambe ta danki na diferente esfuersonan di sector privá i públiko pa logra esaki i tambe e airlift ku ta oumentando pa fin di aña ku nos ta kontentu kuné. E parti tambe ku ta importante pa registrá den su totalidat ta e kantidat di anochi ku un persona ta keda. For di Merka el a keda mantené su stabilidat di 7 anochi i for di e merkado di Hulanda tambe ku nos ta midi ta 14 anochi.